My deep pools are home to monsters. Whole centuries protect my flood forests. Countless messengers carry stories along my banks. Stories about my valleys, where I have been bringing floods, nourishment, uncertainty, and joy for millennia. I am Sava, and these are the people who have decided to get to know me. Bojuje se najmlajši med junaki. Za vero staršev, lepo bognjo živo, za črte, za bogove nad oblaki. On z njimi, ki še trdijo vero krivo, beži tja v Bohinj, v Bistriško dolino, v trdnjavo, zidano na skalo sivo. I start my path disjointed. My southern fork cuts into the Bohin Mountains, and my northern fork flows right from the heart of the Julian Alps. You use Dolinka to describe my northern fork. My source here is tranquil and calm. The crystal clear waters that greet the day at Zelenci are a mirror of the mountains which squeeze my current from the clouds. Halo, Živijo. a sta pripravljena vidva? Ja, evo mi, da so spakirane klele na jezeru. Ja, zdaj kaj pozabil, a ne? Ja, siguren. To bomo pa zdaj videli. A ima ta pumpo pa bor mašino? Mava. Ker to bomo res rabili. Poj pa to. Se dobimo tam, ker skup prideta Save. I commence humbly. Surrounded by reeds, my meanders transition timidly into a faster flow and overgrown riverbed. My southern fork is different. Here the path of my waters temporarily settle in a deep lake. Once they flow over its edge and meet the first left tributary, I become Sava Bohinka. Zdaj sem prav obrn za začetek. Živijo. O, Madonna. Tributaries pour into me from all sides.
some smaller, others larger. If I'm the trunk of a tree, then they are my branches. United we form a being which functions as a whole. In the spring, when snow melt makes them most abundant, I'm also most vigorous. Everything is drawn to me. Flatlands are only to be found next to my banks, and they are offering endless opportunities. It's here where diligent human hands help the most impressive pastures to flourish. My banks and waters host numerous life forms, which also attracts you. Kobranka. Luckily, you realize that my luster is reflected in the diversity of river inhabitants. Veliki žagar. It is gratifying to observe you curiously contemplating them, especially the feathered ones. Jap, dva. In the shade of the majestic Martuljak mountain group, I am running towards the rising sun. I do not let my waters rest here for long. On top of a thick layer of crumbled mountains, I'm continuously searching for new places to lay branches of my riverbed. Between the peaks of the Julian Alps and the Karavanke Mountains, the melting snow in the bursting spring makes me ever stronger. Here, I'm joyfully weaving across the romantic Bohin Valley, but soon the face of my banks changes drastically. Where Pokljuka and Jelovica plateaus are the closest to each other is where my gorge is the deepest. Here my color turns to white. Here is home to rapids. In the Bled region, the terrain opens up. Wow. It is here where my waters from Dolinka cut deep into the surface, where for millennia I have been shaping ever new terraces out of the glacial deposits. My Bohin fork becomes more timid and inviting again. Here it is not far to the place where my two halves finally meet. The confluence below the town of Radolica is magical. Like that. Dobra, res najboljša barva, pa pretok, super. To so imela bolj bolj deloven tudi. Pa na začetku sva bila kar dva bobra. Ja? Branko, Ural, Voja.
tokle vode pa 2 metra grmoja. Pa nobenega postriča, prideš za ovinka, pa sam prekrit vse. Pa me je puknilo veje, pa sem se držal, pa od spodaj šel veso. Zdaj je všpil pir, s čevlja šnops. Ja, koliko sta imela pa vode zgor? 2,8 kubika. Dva pa je zori. Ja, gor. Soteski pa tegale. Koliko so vzimba nosila. Pokrat niso, pa boljši, pa niso nosila. But you don't see only beauty in me. Although I provided you with ravines and fertile fields, you demanded more. You wanted to harness my power. Mere wheels were not enough. That's why you diverted my current into turbines 7 times before I reached this confluence. You cut off the journey of sediment and fish. You impaired my essence. You turned my vivid flow into sluggish reservoirs. Vse lepo teka v vodo. Vodo udarja. Why do you have to be so arrogant? Why so much concrete? Why the walls and channels when you know I will one day flush them all away? Ne, se bo šla sam okoli. To je že upozoril medvod, so bili na kamere. Davali ste zdaj? Zdaj bomo pa dol šel peš. Od pa naprej. Drugač ne zdaj bavajo. Medvod, ja, ni dovoljen gleda, ne? Perhaps it is simply too alluring for you to tame and own. From the confluence on, I am simply called Sava. My collective waters now turn me into a significant flow. Here I am decisively sanding down rock monoliths. Elsewhere I am depositing gravel, which started its path high below the sky. Hey Rok, remember when we were back in Canada and how rivers where I come from are brown colored, like Coca-Cola, and way bigger? Here the water's so clear I can see fish under my boat, and the rivers, they run right through people's lives. There's meadows and pastures all along the river. Puščala! Špegli so šli. Po prvi plaveri. Klej pa mene prvič fotor pelal za Savo. Me je vzel na drajvoh na ta svoj plat Sava River. Ej, še danes si čisto točen spomnim tega dneva. Ja, a pa se je kakšno bratranček? Itak da ne. Sem pa za zmer zahaklal sebe na reke, pa na kajak, pa še na ribičijo. Gravel bars are a magnet for life. Round, white, sun-warmed stones, right next to the cold water, are places that you also have a taste for. Here, I'm bringing and giving. Food, thoughts, and
peacefulness. When it's like from somewhere to somewhere else, it's two different sklon. We'll try this. Yeah, oni is them. Oni means them. Yeah, no, they. They, yeah. Mi. Mi vesla. We is like me is we. Mi veslamo. Evo, večerja. I like your little... Lej, takole je sulc, takole. A vidiš, takole. Ja, tako je. Res, ja. Ja, štem. Nice work. Bravo. Bravo, Sava. Fali soli. When you are rushing along your daily path, the view of a dam from your car window is not overly worrying. But when you meet a concrete obstruction from a boat, the predicament becomes more tangible and more complex. Between Kokra and me, stretched along a large conglomerate reach, lies the town of Kranj. And downstream is where I once displayed my strength and my beauty in the wildly romantic gorge. In the Zarica Canyon, I united all that one can unite. Rapids, walls, deep pools, snow-white gravel bars, and the rumble of water. It's quiet here now. The sound of white water no longer overpowers the birdsong. Instead of the echoes of roaring rapids, silence glides along my surface. This drastic change is somehow defied by the presence of the Edelweiss flowers. However, it seems like they too miss my former exuberance. What were once high overhangs in the canyon walls are now watery caves. To pa zna biti, da je bilo ene 15 metrov nad vodom. Fiš, 20. But every now and then, something peculiar still points out of my riverbed. Na glavo.
To našem bene baby dobro. Daj, še enkrat probaj, še enkrat. Sam skoč, hiter, kojek zgor udrin. Hop. 10. Where those who know a wild river see destruction, some see a love scene. Prav smrdi. Prav smrdi. Raj za krap. Opinions can differ. They are determined by your point of view. Yeah, there's cameras everywhere. There's two there. One there. Ven pa akol. Unlike rivers, dams are private property. There are rules that apply here. Some benefit from them, while others have problems. Ja, ne da se. Mash? Yeah. You have it? Poor guy. We will save it, it's on a hook. Carm, I think I have a good friend. Oh, fuck. To se lom. Ja, imam ja. She won't fly for sure. Evo, ja, je dal. What? Da jo probi ujeti, ej. A je v redu kot. A te je... Kaj s trojčkom? Ne, s klunom. Tem jaz malo bolj škoril. Ok. Dobro. Imaš? To. Nogo ji vzloma. Ja. To je nesto. Reševanje gospe vrat. Čakaj. Klej, tu se. Dobro. Zdaj moramo pa mi s klešem za lust stisniti, da bomo dobili ven z noge, ker ji ne moramo, ker jim bomo drugače polomili prst. Hvala. Zdaj prvo rešimo noge, a ne odščipen, jaz bi klej odščipen. Vmes bomo. Fakar. Aha, se še ta drži. Ok. Za lust stisn. Štekam, a? Pova pa nazaj potegnem. Zdaj pa... To. Klejemo pa isto narediti. Sam ni polomljen prst, sploh. Ja, ni. Prej slab izgleda. Zdaj pa ta ostal še noter. To.
delajo, ne? Ne naredijo eno potko, a kva? Ne da se klev pol vsakega jezu. Zajebavamo 1 uro, pol opice. Je fajn, a ne, Branko? Jo. Če ne bi bilo jezov, bi skos veslali. Bilo pa dolg čas, a ne? A ni lepš, če imaš en parnik tamle na vod? Pa tavožen tla bodo. Lepo, a ne? At the town of Medvode, I run away from the barriers and meet with Sora, who flows in from the west. Even more voluminous, I rush towards a stretch that is a meeting place for riders of whitewater from around the world. Branko. He was like trying for a long time. Yeah, he's stubborn. Yeah. Bravo, Branko! Oi! Next time we go swim the entire summer. Julia, swim fest. Hey, but you held on for a long time. Bravo. Ja, exactly. Vierkrat? Ja. Maja mrzle pa je, tako da zaplaveš. There have always been meadows and fields beside me. It was me who brought their fresh, fertile soil with my seasonal floods. This soil was the reason farmers settled right next to my current. There used to be an abundance of crops and life here, but you didn't like how impulsive I can be. You have squeezed me into a canal. Wandering branches and ever-changing gravel bars have become a thing of the past. Your fear of my unpredictability was stronger than the joy you experienced along my banks. Even though you are still trying to tame me, a mysterious force still draws you to me.
Today, I no longer offer beautiful pebble beaches here, but nonetheless, as before, you are gathering next to my waters to cool down your bodies and minds. Here we're like right in the middle of the biggest city in the country. It's crazy. But it hasn't been that way forever. Here, right next to Ljubljana, where my riverbed is now perhaps 100 meters wide at my widest, my gravel bars were the most magnificent. Here I was spreading my arms more than a kilometer wide. When the floods happen, am I the problem? Or is the problem the buildings that have been constructed on my former riverbed? In order to squeeze my ever-changing current into the narrow riverbed, you had to reduce my gradient with artificial rapids. Of course, I was happy to wash away your efforts with every high water, but then you fixed the rocks in place with metal bars that still protrude dangerously from my waters today. Luckily, there is at least a fragment left where I can do what I love most. The river bend below the village of Šentjakov is my sandbox, where I am allowed to change the scenery every year. What I brought in the past, I am now taking away. And right here, where nothing is permanent, you find an explosion of life. The renowned triple confluence, where I meet with the torrent Kamniška Bistrica and the chalk stream Ljubljanica, is still mystical today. But just imagine what it used to be like only 220 years ago, when our untamed waters joined forces and pebbles from the Julian Alps and the Kamnik Alps collided with sediments from the Ljubljana marshes. Legat, prihaja. Speli ste. V redu, ti? Tebe isto. Evo, druščina. Evo, lej, takole imamo mi to zdaj zorganizirano. Višino. Profesionalno. Pa pumpo. Tlej pa za vzorčke. To, puferčak je not, ne? Je. Filtra damo. To je glih za nas, trotel ziha. Ja, točno to, nič ne more iti narobe. To je bistveno. Evo, zdaj mi pa sam reči, ko bo 5 minut. Koliko je še? Evo ga, super. Okay. Trojno sotočje. Odlično. Ja, če bom jaz to kar sabo lepo zdaj odnesel. Tlele so mi kajakaši, se furajo od izvira Save do meje in so na 10 km se ustavljajo, pofiltrirajo vodo
In to, kar oni sami tam sproti. Ja, iz kajaka, direkt. Čisto enostavno, prefiltrira se voda in v bistvu vse celice, ki so tisti cajt v vodi od organizmov odmrlih ali pa epitelne, se ujamejo. Na lokaciji Bohinjska Bela. 28 lokacij bodo mi sprot, ki se spuščajo pa uživajo, bodo pa še malo za znanost tole pofiltrirali, kar poznajo vodo, ne. Tam je kar nekaj kanjonov še ostalo in lažje imajo oni dostop, kakor pa jaz. V bistvu bomo 2 gena delali na mitohondrijski DNA, predvsem za ribe, tako da bomo biodiverziteto rib ugotavljali. Sploh nas zanimajo kakšne ogrožene, ki jih recimo z navadnimi metodami ne moreš dobiti. Kaj boste pa pol naredili s podatki? To imate kakšno študijo ali... Bomo pa naredili sekvenciranje naslednje generacije, pa bomo v bistvu te surove podatke kar objavili na netu, v teh bazah podatkov, tako da jo dostopne vsem raziskovalcem. Nas bo biodiverziteta zanimala, zdaj če jo imeli pa oni kakšno malo bolj specifično vprašanje, katerega se mi sploh ne bomo pomislili, bo lahko v bistvu z teh surovih podatkov potegnil ven mogoče kakšno zanimiv odgovor v Savi. Upam, da bo to enkrat ratal biomonitoring, no, za tele ogrožene vrste, ki so malo bolj težko dostopne z konvencionalnimi metodami. Ja, sliši se enkrat. When storms rage and their clouds crash into mountainous obstacles, they come to me through tributaries, and I get the chance to show my power. It then becomes obvious that I can give and take with ease. Kaj je kloc? Diši? Nalek je srnjak. Stari, to ima ličinke, aj. Šele zdaj sem dojel. To ne žrejo.
Dobro je bilo danes, ej. Hvala lepa. Čakaj, Miki. On še ni, a je on še pil s čevlja? Ne, nisem, ne. Daj, no. Karmen, pojdimo po čevelj. That's for the river gods, eh? Ja. Vse smo se še veš, so sve drevesa vrala. A ja, then you need to drink twice. A ja, dvakrat je tega. Branko na 4 dni ne pere. Ampak moraš na X. Moraš na X. Se bom potrudil na X. In čez pameten ga toč tako, da točeš skle, da bo šlo malo pene stran, ker jaz sem to že parkrat delal, pa sam kipaj. Pa z jih se boš polil, tako da ostane. Fiks. Pa malo se sleč bundo. Ja. Bistvo tega rituala je, da je to taka svinarija, da naslednjič na tem, da zaplavaš, nauč zaplavaš. I'll do it first. I'll do the easy part. Huh? Na zdravje. Živeli. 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 Ajde, Branko. Ja, hitro. Op. Mamo na čisto. Op. Ja, to gre po njim. Prvi se tu še začistijo. Bravo. Ja, tam le. Well, now we're even. Moral fruštek naredil bi še kolnic. Ja, bo. Ne. Voda je manj pa včeraj. A je bil te suh dež, pa? So this is how high the water was when we arrived. It was 242 cubic meters per second. And then they closed the dam and it dropped down to 216. We tied our boats up because we were afraid it was going to go up again. We put a stick in the water. They opened the dam again, and then we got a ton of rain in the early morning, like 3 or 4. And we were expecting the river to go up again, and instead it's dropping, which is completely unnatural. Kje pa jemo zdaj? Ne vem. Aha. Pa levo čez. Sam bi nas z reke spravaš v ves, pa že vse narobe. Kle smo spali. Danes pa dobro, da smo kle pri vas. Okay. Zdaj gremo pa kle
do kleke taple zališe. Zdaj nas pa samo zanima za tole, kje so te sledi vlečnih stez. Kaj so kakšne že kle višje, ali jo sam nižji dol? V gozdu se vidi pred Pobonikom, spodi tako vidi pri bregu, kje približno se bilo včasih vlečne. To, kjer smo mi spali, tam smo mi spali, ta polica, ne? Možno. Ker mi smo se sprašvali, zakaj je polica sred gozda, pa je na železe bil tam. Ja, če govorimo o isti stvari, je to to. Ja, res. Kaj so to delali norci? Ja. Pa očitno je bilo to tudi zelo donosno, ker pri Prusniku, to je mislim, da med Zagorjem in Trbovljem, je bila prav vojska stalno nastanjena. Zdaj, da so skozi skrbeli za to, da pač ne bi kdo kaj pokradil. Vse danes to ne bi bilo mogoče, ker je Sava preniska. Ne bi bilo možno vleči čolne. In voziti po njih, ker to so bili ogromni, to so bile ladje, to je bilo 50 metrov dolgo. Na začetku so to delali kaznjenci v 18. stoletju. Oni so vlekali, vlačugari so jim rekali, pa nobeni tega preživel. A ja, prav do konca. Ne. Kazni ni noben odslužil. Potem so začetek 19. stoletja uvedli živali. Koliko pa je bilo volov za eno ladjo pa? Okoli 20. To je trajalo 2 tedna, da so prišli iz Zaloga do Siska na Hrvaškem, ko so šli po reki navzdol. Navzgor je šlo seveda še počasneje, ne? The things you have been doing on my shores. Although wild, I was still the most convenient route, right? I'm already a substantial river in these parts. Here, I cut into the Posavje hills. White and sturdy, they were my big challenge. But in the end, I succeeded. Right through their center, I dug my deepest canyon. On my flanks, there is only enough room for a road and a railway. Smo se dober pokonektali, ne? Bravo. Živijo starac. Enaka do tebe. Ni panike. Kaj ti lepo videti? Kdaj še kaj drugega vas vlača tle na tej relaciji? Čau, čau. Zdaj zdaj, super, pa ti? Gospodično, veseli. Marko. Carmen, not from Slovenia, a? Ko vas je Sava pripeljala, a? Vlažik pa pleza, tu se jebate gor. Malo počiješ, se usedeš in to je to, ne? Kajak je za leduhe. Tamle malo piknik narediš, da pečeš. Ne, hodoj. V kurišču je narejen za mize, za klopce. Koliko let pa že imate to kle? To je že kar neki cajt, ampak smo zdaj obnovili stari. Je pa to Guček Vili naredil, lega že davno tega, ne? On je tle vse na vrtu, on je tle vse zdaj. To. Življenje posvetil temu. Je že en dol pelu, pa vas poj pobere? Oni prosijo, pa grete naprej. Aha. Mi gremo dol do Hrvaške, do Maje. Res ako? Z Buhina smo šta. Cela Sava. Huda, stari. Cela Sava, ja. Ja.
Fitting for a canyon like this, it is here that I crafted a rapid that stirs the spirits of past and present. A trial for kayakers and historical boat towers alike. This is Prusnik. As I carved the canyon into the hills, I unintentionally uncovered its treasures. This lured heavy industry to these places. It cruelly poisoned me with wastewater for many years. For at least half a century they used my waters to wash their black gold, and I ran that past Zagorje, Trbovlje and Hrastnik. Fortunately, coal mines and a thermal power plant with its sky-high chimney are nowadays just remnants of some other time. In my waters and along my banks, life has returned gloriously. Pri vseh ptičih, tudi pri kormoranih, je, da so indikatorska vrsta. Zato se ptiče spremlja, ker so zelo dobri indikatorji. Indikatorji česa? Življenja? Indikatorji okolja, ker oni živijo v nekem okolju in so od tega okolja dobesedno odvisni, se pravi kormorani od reke. In če populacija kormoranov pada in gre zelo slabo, to pomeni, da je v rekah nekaj se spremenil, da je za njih slab, se pravi ni hrane, ali pa jih, streljajo, ali pa bilo kaj, ali pa sam ni primerno za njih. Če pa populacija ful hitro raste, pomeni, da se je spet nekaj drugače, ampak da je za njih ful dobro to. Pa ko imaš konstantno populacijo, to pa pomeni, da je pač sam okolje zafilan za to vrsto do te mere, da pač to je nasičeno. In Zidani Most, I meet Savinja. This important water and traffic intersection heralds the end of my middle flow, a flow that dams have not yet touched. From here on, however, the story is different, very different. Hey, this looks like a gun. Kažejo. Evo ga, šarac. Savska mornarica. Crazy, eh? Carmen najde poškodovane živali pa orožje. Always be behind the barrel. Imagine we pedal to the dam like this. They will send police 100%.
Dobro ne prčiva. Njegovi so to. Njegovi so ti. Mislim, da se je zlagal gospod, pa vem, da res mislajo. Jaz pa ne vidim nobenega dreka tukaj, ne vem, kje vidite drek. Krasen je tole za turizem. Ful diši. Smrad, bila. Gre gospod, prihaja. To je malo navarno bilo zdaj, ko ste šli malo naprej noter. Da pravno obratuje. In to je malo tako. In tudi pazite dol na spodnjih. Malo gledajte, table so ob stranjih. Kam lahko grete, kljub tomu, da je težko oprema, vas razumem, ker vam resno zagotavljati varnosti, ker zdaj, ko so štefanti naši noter, pregled Parižin, smo mi naredili varnostne ukrepe na prelivnih poljih, ker se lahko zgodi, da zaradi kakih takih izpada elektrike se bojo prelivno polje odprle in takrat ne moramo čisto nič pomagati. A je edin, ko odprete rampo tako urgentno, a imate kakšen signal? Ne. Malo se čuvite, da ne bo se kaj narobe. Najlepša hvala. Lepo bote, živa. Why is there not a siren? Like an automatic siren, like Bor said, or something? There should be at least something. Yeah. How much does a siren cost, really? They give a scan and they let a siren go, even if someone's, I don't know, 300 meters upstream. There should be some notification that water will be moving. They just splash the water. It's like it's I understand that they need to open it, you know. If there is an outage of electricity, they need to open it. Yeah, but there should be a signal. But make a siren, because people will die. If you're promoting this as tourist spot, take care of them. Then take care of people, not just say it's tourist spot. Does this look like a tourist spot? They just put sign and that's it. Like a yeah, that's what he said. Nobody's swimming here. Yeah? I wouldn't swim here. Only us idiots are kayaking it. Let's go. I was especially generous in these places. In the spring and late autumn, before seeds were sown, I would flood these fields, fertilizing and reviving them. Now you have restricted me. You have placed embankments between my current and the fields, thus preventing me from reaching them. Nowadays, you're sprinkling artificial fertilizer yourself, which will degrade the soil over time. Suffer face. Hey Carmen, did you put the doll into my kayak? What did you do? They make it look so easy. A bit stronger. Look at how purple the water is. Vijoličen. Govoriva v 150 litrih vijolične vode v 1 minut. Here I'm not a river. Here is where you crippled me. Here I'm just water in a reservoir waiting to spin turbines when you desire. At the time it was some sort of team building, they took them down with canoes. And they said it's okay if we go over the overflow, and they went into the hole and some drowned because of the hole. It was a tragedy. Današnje popoldne se je na obali Save v Sevnici pričelo izjemno sproščeno.
Župan Kristjan Janez je pripravil avanturo, ki so jo poimenovali zadnji spust po Savi. Odločili so se za pot čez več kot meter globok jez. Naravno se! Pazi, Snevaš! Levo smo obrnili, mislite! Potem pa velik šok. Čolna je na prelivnih poljih prelomilo, 14 potnikov v obeh čolnih se je znašlo v pasti. Potegnilo jih je v sifon elektrarne. Iz valov se je rešila le ena potnica, ostalih 13 je pogoltnila Sava. Ljudje so pretreseni, Sevnica je vnemela. To je ribja steza, prve kategorije, ki jo ribe baje na veliko uporabljajo. Vse bomo zdaj cajt, bomo malo se sedeli, bomo gledali, kaj grejo zdaj pusti na drst. Hey, Bor. Kaj? What was the fisherman that you were talking to? What was he saying? Ja, on je čisto to ribjo stezo na vrh, Aha. ker je ta lovilec smeti tako narejen, da se zabaše zelo hitro. Pa sem ga pa malo sprašal, če dejansko ribe uporabljajo, pa je rekel ja, da kar nekaj najdejo. No. Najbolj me pa skrbi, kako grejo dol, ker grejo po največji vodi in direkt čez turbino. Če si ti riba, ti češ z tega sranja od spod jed gor, da boš prišel plitvo vodo, polno kisika pa prodnikov, kle se zajebavaš gor, pa prideš gor, je pa gor še večji drek. Prišel si po rešitev, dobil si pa klofuto, Karmen moja. We're up high, but it still doesn't feel very pleasant, like. But also, like we were saying today when we were kayaking, you really do feel the energy like drop when you're kayaking on the flat water. Yeah. Like all of us were just like with no energy today. Whereas before, when there's some play, even if it's not rapid, Only that it's flowing. there's some flow and some play and some eddies and stuff. But today was just, yeah. The other thing is, like, I keep waiting to see somebody, like locals, like using this reservoir that's going to bring this tourism. You don't even see boats on shore, like upstream there would be canoes hidden in the bush and stuff. There's like nothing here. Just these 3 or 4 fishermen tonight. Ne, jaz sem pa porajtal razlika v zvoku, a ne? Change in sound. Yeah. This is the first campsite, je prvi kamp, kjer je tiho. Ni brzic, nič ne ropota. Avte slišiš, vlak slišiš. Prej si bil zraven vlaka, še veliko bližje, ampak ga je brzica preglasila. Sam vodo slišiš. Pa von je čist drugačen. Yeah. Hey, look, another firefly. Oh, a whole bunch. Kresnička. Kresnička. Hey, and the lack of birds we were counting before and now, it's... Yeah. Like night and day, we say. Yeah. Jezovi so. Mi se zdaj sam zgovarjamo, a bomo tist minimalen košček, ki mu še lahko rečeš reka, obdržimo tak, ali pa mu še to dal, zato da bo en zadovoljen tamle s kravato, pa uni v Bruslju, ne. Mimo pa kle imeli kva serijo luša, a ne, Boris? Ogen nam je dol prišel. Zmer manj ljudem je življenjsko pomembna tekoča reka, zato jih pa uničujemo, a ne? Eno za drugo. Ja, mislimo, da bomo ful profitirali, ampak na koncu pa ni čisto, kot je kazalo na začetku. Vse rabimo štrom, vse ta lučka mi dela na baterijo, ki je bilo treba narediti. Vse, kar imamo, je bilo narejeno s štromom. Vse jaz nisem proti štromu, a ne? Je samo všel iz 20-metrske bukve žlica dela, to še iz ene vejce žlica narediti, ne? Ja, točno to, a ne? To je
malo s pametjo, pa malo pomisliti, kva še imamo. A ne? To, da se postaviš za reko, to ni zdaj nek, ne vem kakšna zahteva. Samo mi 400 jezov, a ne? A ni dost. Se mi ne zgovarjamo, a bomo imeli, a ne bomo imeli. Mi imamo ogromno, enkrat bo pač treba ostaviti, a ne? It's hard being like, knowing the next few days it's like, gonna be more or less like this, like flat, flat, flat. Ja. Skupna moč vseh je 184 MW. Teh petih, vse skupaj. 90,000 kubikov, sam za to hidroelektrarno. 4,000 ton armature. Če ne drugega se unmu splača, k cement dela, a ne? Te hidroelektrarne, sigurno. Čak, zakaj pa so mokrice narisane, kleže? Kaj pa dobro? Kaj pa ta? Kaj pa najbolj zmagovalna tabla? A to je prej? Ja, lej to. Lej prost, Bovin, Brzica. Pusti to, to je brez veze. Lej, to je lepo, lej. Ja, pa kar rokenček, da skozi pogledaj. This is how it used to be, and this is how we made it. This is Slovenia, bringing technology into greenery. I feel green. We'll get you a sticker for the I kayak. feel concrete. This is what dead fish do. Put it back in.
Where you stopped me for the last time, my waters flood a vast area. Only 5 years ago, you drowned my bogs and gravel bars here and replaced them with 4 artificial islands, where animals are trying to survive. The locals here mock me, calling me the Brežica Sea. With high embankments, you have dangerously raised my waters above the level of the landscape. I don't even dare to think what would happen if the earth one day gave way to my waters. Ko bojo pa hidrocentralno Mokrice naredili dol, Sava bo tukaj do Lipe. Okay. Višina Save. Okay. Tukaj nam je največji problem ta Lipa. Ker toliko denara oni ne morejo nam dati, da bi ta Lipa ostala. Mi postrajamo, da bi tu Lipo imeli. In zdaj, ko bojo ta dela, bomo pač probali tak narediti, da bomo to Lipo s kamenjem obložili. Oni, če nam dajo 30 tavžnic, ki bi nam dali takoj za to Lipo, mi s tem narom nimamo kaj narediti. Tu bo samo krek v vasi. Mi bi pa reč videli, da ta Lipa ostane, okej? Ne bo, ne bo, bo. Oni so vse, spodaj so kupili, zemljišče je odkupljeno dol. Ja, seveda, Vizjak je bil na Hesi, delavci oni so tak zakon uredili, da so zdaj vsem plačali in je dol odkupljeno. Tako da, mi osebno smo bolj, kako vam bi rekel, za to akumulacijo tukaj, ne. Ko pa se te vozili, pa če ne bo pretoka z motorjem? Če ne bo bomo pa naredili tako požičnice, ne. No, zdaj pa pomisel, da v roku enega leta lahko tole vse zali. Vse je šlo v maloro, to tudi broda na več, nič na. Žalostno, ne? Pa čeprav je zaščiten z Naturo 2000, pa ne vem čem še, se še kar zaganajo, pa na vsak način hočejo speljati svoje. Pa v bistvu to sploh ni edin nov jez, ki ga hočejo narediti, ne? Tako, ko smo že višji gor gledali, je hočejo narediti še 10 na sreden Sav. Oni še kar hočejo med Tacnem pa Zidanim mostom na vsakih 7-8 kilometrov zidati nov jez, ne? Se še sami ne vejo, koliko toče, na 10, 12, ampak kakorkoli, če se to zgodi, poj Savo konc. Chuck, are you guys saying that they want to build, it's 10 new dams they want to build? Like one after another, all in Middle Sava. Are they crazy? For what? Yeah, well, they say for the electricity, but I would say there are other reasons too. And there's even a plan to build a dam in the upper Sava, close to Globoko, and the resort at the confluence of Savas, which is a complete lunacy. Ja, dobro, sam, dokam bo pa to šlo, kje pa so to vse skupaj postavili, se ni rekel od nas vseh, ni rekel od ljudi, ne samo od, ne vem, parih kravatarjev. Ja, tle se strinjava čisto, ne. Dobro bi bilo vprašati folk, kva si oni mislijo, zato ker ljudje, ki se spoznajo na te reči, so kle jasni, ne. Ti jezovi se ne splačajo niti ekonomsko, niti pridobitek elektrike, ne potehto uničenja, ki bi ga naredila, ne.
Ja, dober, sam kva pa tiste legende, ki smo pravili v njih, no, ki so ostavili v jez, ki smo jim bleda veslala, njim je pa čist ratal. Ja, to vidiš, to pa je zgodba, ki pokaže, da je mogoče, ne, da se da. Tam so leta 1999 hoteli narediti nov jez, ki bi potopil po virje v Barjah, ki je pa še ta zadnji res ohranjen konc Save dolinke. Pa so se domačini zorganizirali, ustanovili so prav odbor za ohranitev Save dolinke, pa dobesedno bika za roge zagrabila, ne. Pa so se itak precej let lomili z občino po državo, ampak na koncu z lokalnim referendumom leta 2004 odbili vse te načrte za jez, pa ohranili dolino tako, kakor je še danes, ne. Na račun tega zdaj tam cveti turizem, pač pokazalo se je, da se da, če se hoče, ne. Seveda ni lahko, itak tudi približno ni enostavno, ampak če se pa na kup spravijo ta pravi, odločni pa sposobni ljudje, pa rečejo, da hočejo, da reka ostane reka, pa jaz upam, da bo Sava tekla še naprej. Lipaj mana banarina, lipaj mana banarina. Narudisna gabasana, narudisna Tantam preda plasno anjan tantam preda la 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 yo le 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 no anjan tantam preda Kamparnasa karana kamparnasa karana la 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 yo le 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 kamparnasa Here, only 1/4 into my entire length, our time together comes to an end. You go ashore, but I keep on flowing. Each spring, I change the braids of my current. I supply water to vast floodplain forests. I provide home to countless animals and plants. I host your cities along my shores. Your ships navigate my wide expanse. In Belgrade, I flow into the Danube. From there, my waters travel to the Black Sea, only to turn into clouds that crash into the Julian Alps and repeat this amazing cycle again. It is up to you what you will do with me. I will continue to run quietly and on occasion show my strength to remind you of what is mine. I am the canvas, you have the scissors. I only wish you have the wisdom as well.
Pripeljali smo z Bohinja do sem. Zdaj gremo pa nazaj. Če gre v 4 cele Save vlak, zakaj ne bi šel nazaj z vlakom? Daš cel zaspan domov, to je bilo prav fajn. Zdaj Branko odpri malo smrdi klenot po nas, kada bi živi novo. How long were you wearing this for? Yeah, I was wearing it for 2 days. What do yours smell like? You try it, smell them. No, I'm not smelling that. V strojevodja na hrbet pade, bo prišel po karto. Tvoj najboljši camp spot, ki je 4 metre pod vodo. Ja, tvoja palčko se še kar vidi bor, ja. Ja. You're the first man, that's Motherfucker. Up where we look and it's just downpour and Klotz is there in his raincoat with the little thing over the camera like Halo, pojďte zdaj mem, še enkrat. Alo, Rok, se slišimo? Welcome to reality.